Kal, boleh cobain nggak dikit aja, Kal? Lu mau ya? Gak apa-apa makanan. Serius, Kal? Eh, Alhamdulillah ada makanan gratis. Banyak banget loh. Kayak Kal nyisain gue sebanyak ini makanan tuh. Selamat makan. Ini pertama kalinya gue makan bebek goreng palupi, katanya yang paling terkenal. Seingat gue dulu teman gue Yura Yunita pernah nyaranin buat makan di sini, tapi sayangnya karena gue nggak punya duit, nggak kesampaian. Dagingnya lembut banget. Habis.